หันมาจ้ะคือเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคนหิมะตกหิมะตกจ้ายามเช้าว้ายสวยจังโอ้นอนได้ไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะคนบ้าไหนเดิน Attention quand même que ça glisse pas. ถ่ายนี่นะถ่ายเต้นถ่ายรูปด้วยนะ Attention aux marches. เชิญTaper sur le côté. ของราชบุรี เอาเอลโฟนให้แล้ว ถ่ายรูปด้วย มองไม่เห็น
On est parti en ville. Ah, ok. Ah ouais. Malo. Si tu marches pas, demain ça va être pire. Comment ils sont bien partis. Ça, de la bonne neige demain, ça va être. Venez voir Angèle. Dans une soirée. Salut, c'est Angèle. Gagnez vos places pour la meilleure session Angèle. On est allé. On va être une semaine de plus. Ça y est, hein. Le charrière. Ah merde. Tu veux un truc ou pas? Ah bah ça marche. Midi.วันนี้หิมะตกท่วมแรงมากเลยนะคะทุกคนดูดิมาวันแรกแบบตรงนี้ไม่มีหิมะนะคะนี่วันที่สองจ้าตกตั้งแต่เช้านะคะทุกคน On sait aussi que bon nombre des machines que Vinci a représentées sur ses croquis ne sont pas sorties de son imagination. Elles reprennent déjà son parachute originaire de Sienne, en Toscane, tout comme cette catapulte ou cette mitrailleuse. Léonard n'a rien inventé lui-même. เขาเฮ่อมากเลยอ่ะเฮ้ยตาสวยมากเลยอ่ะ บุกคิ้วดิ Chaque fois qu'il dessine un objet, grâce à ces nombreuses notes, on a également découvert chez Philos des machines très efficaces, celles-ci, qui permettent de modifier la politique, qui doit également partir du dessin de Vinci. L'ornithoptère, le char d'assaut. Mais on l'a vu, elle ne fonctionne pas. Longtemps, on va quand même pas y passer la journée. Présenter des endives avec des bouts pourris, c'est juste pas possible. Oui, mais à ce train-là, D'un citron, que ça. vous savez, ce sont les avocats qui ont aussi salaire libre pour les crevettes. On attaque l'avocat. Hop, je vais le couper ici, petite idée. Alors, La vôtre roulera dans la vraie vie, avec à bord un ado et ses goûts musicaux traitables. De 120. Trop cher pour un dîner avec cher. En ce moment, dans le Happy Avec au vote, c'est. Très bien, bravo. Savoir changer. plaquettes. Ouais, pas que. Karine. โอ้ยเจ็บ ดึงถักทีหัวแทบหลุด Ce qu'elle avait collé là. Même sans ton petit cousin de 13 ans. Un jeune qui boit pas, ça n'existe pas. À maman. Ça. Et on n'a pas encore fini. Un Bordeaux. En fait, chez eux en Thaïlande, boss. Après, ils s'occupent des vieux.
บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคนโอ้ยมันท่วมจ้า